ja kohvi on minu nõrkus, hea kohvi. Ja paned selle mingisuguse oma tunde sisse. Ja see on omaette see kohvi tegemise nauding on ka, et kuidas sa siin puristad selle värske toa, vahustad piima, see on niisugune rituaal. Ma teen kohvi ära, valmis omale, panen gaasa ja siis ma hakkan jaoskonda sõitma ja tööle ma sõidan siit, täna meil on reede õhtu, siis liiklust on vähe, et äkki ma jõuan 40 minutiga tööle. Enne oma vahetuse algust ma natukene möllan oma koertega, et nad oleksid rahulikult, kui ma seal olen ära. Musi ka teed või? Musi. Anda. Musi. Ei tule musi praegu või? Edasi! Nad ongi minu pisikesed lapsed, kes mul nagu on praegu ja mõlemad hoiavad hästi lähedusse. Minu elus tuleb suur muutus septembri keskel lõpupoole, siis mina saan vanaemaks ja pisikene tüdruk on sündimas. Patrullis väga palju vanaemaid ei ole, aga mõni tõenäoliselt kindlasti on. Et meil seal enamus on ikkagi noored tüdrukud, kes on koolist alles tulnud ja neil on see teekond kõik veel alles sees. Noh, sa ei saa minna õpetama inimestele seda tegema, mida nad ei ole ise elu sees kogenud ja seda on olnud ka noorte kadettide puhul näha tegelikult, et see elukogemus puudubki. Aga meie töö on niivõrd karm, et see elukogemus tuleb klõks ülikiiresti ja sa näed seda, kuidas 20-aastasest noorest inimesest ühel hetkel on 35-aastane elukogenud inimene saanud ja see käib väga-väga kiiresti. Minul läks eile natukene hästi, et tööpäev lõppes mul natukene kella 5 ja koju ma jõudsin siis 5:30 hommikul, peale seda kohe magama, aga kahjuks pikalt seda und ei jätkunud. Mina olen Triin Lindau, Lääne-Harju politseijaoskonnas patrullpolitseinikuna olen töötanud peaaegu juba 4 aastat. Enne politseinikuna tööle asumist töötasime terviseedendajana sotsiaalvaldkonnas ja täna öine siis on patrullis mul viimane. Tõesti, me näeme seal kõike. Meil ei ole põhimõtteliselt vist mitte midagi, mida me elus näinud ei ole. Siia see enam edasi ei saa. Me näeme ju surma, me näeme rõõmsaid hetki, me näeme kurbi hetki, me näeme kakluseid peksmisi, liiklusrikkumisi, inimesi, kes vilistavad seadustele, inimestele, kes järgivadki seadust, kes on tublid ja korralikud kodanikud. Seda on ju alati rõõm näha. Kui mulle öeldi, et me just täna sõidame teiega. Sõidame või? Milline au ja rõõm. Väga meeldiv. Ma kaotasin oma selle kõrva otsiku ära, ma olen seda otsima praegu. Triinu ma juba eile sinu peale mõtlesin, kui jälle see olukord, ma pean kellegagi viimast korda sõitma. See ei ole paraku esimest ega viimast korda, aga kuidagi kurb. Alati on kurb ja alati, nagu ma ka eile ütlesin, et tohutult hea meel, kui keegi leiab mõne uue sellise tööliini, mis nagu võib-olla rohkem tõmbab. Et mul on nagu rõõm sinu pärast. See on hea kuulda. Ma lähen esimest korda töökohalt ära, raske südamega teie juurest. Olete mulle täielikult teine pere. 12 tundi kõrvuti istudes ja usaldad ju oma elu ju tegelikult ju oma paarimehe kätte ju. Et keegi teine ju sind ei kaitse ja ei hoia, kui paarimees oma kõrval kõige rohkem sellel ajal, kui sa tööl oled. Tere! See on kõik. Sõidukijuht tuli keelava foori tulega, aga meil oli juba ammu roheline ja ta lihtsalt tuli ja sõitis meile ette. Tere, Lääne-Harju patrullpolitseinik Triin Lindau, paluks teie isikut tõendav dokument. Foori tulega Ristmikule sõitsite. Okei, почему вы запрещено светом на Гросток пришли? Может быть, не может быть. Вы такси. Нет, не желтый был.
Ну желтый был, у нас были зеленые. Tervist! Для вас на борту... А? Да, а у вас на борту клиентка. Если будет авария, причем она не виновата, правильно? Поэтому можем вам предложить предупредительный штраф, высвечиваться нигде не будет. У морали. Да, и у вас будет 45 дней, чтобы заплатить. Потому что это все-таки нарушение. Запрещающий цвет есть запрещающий цвет. Как желтый, так и красный. Juht ütles seda, et temal vilkus roheline tuli, kui tema tuli, aga mina nägin seda, ma olin juba ristmiku keskele liikumas, kui tema andis stopijoone tagant veel ekstra gaasi, et kindlasti jõuda üle ristmiku. Ehk siis ta tuli täitsa punase tulega üle, mis on keelatud. Tegemist on siis taksojuhiga veel, ehk siis ta pani ohtu ka oma kaasreisija, kelle ta on peale võtnud. Kliendi. Ja lähemal vaatlusel selgus, et kliendil ei olnud ka turvaööd peal, mida ta ka ise tunnistas ja noh, jah, kurb. Tuli väljakutse, et kiirabi tahab anda meile üle joobes naise, kes tahtis enda elu kallale minna ja läheme aitame kiirabi jadast välja joobes naisega. Vaatame koha peal, mis me temaga teha saame. Tõenäoliselt läheme temaga kainestusmajja. Sündmuskohale jõudes andis kiirabi juba naisele esmaabi. Õnneks tema vigastused ei olnud eluohtlikud. Pange mind sinna kasti. Ei kasti me ei pane kedagi. Meil ei ole muud võimalust, kus me su paneme. Veel tulejaga asjad, kõik, mis sul käes ja taskus on, pane siia sahtlisse. Oota, üks hetk palun. Kontrollime. Taskute sisu ka üle. No jaa, lihtsalt võib-olla vahepeal unustan midagi. Tõsta käed üles korraks. Ja kiirabi andis meile üle ühe purjus naisterahva, kes siis üritas endal elu võtta, kriimustas ennast terariistaga. Õnneks need haavad on pindmised. Tausta info on siis selline, et elus on hetkel rasked olukorrad. Aga hetkel on see asi, et naisterahvas on väga purjus ja psühhiaatriakliinik ei võta ühtegi joobes isikut vastu. Siis seetõttu me viimegi ta kainestusmajja. Tšau! Tšau! Nii, toome siis teile ühe kliendi, kes tahtis endal elu võtta. Et kiirabi andist üle. Kriimustused eluohtlikud tal ei ole, et pigem peale siis siin kainenemist kokkuleppe Paldiski maantee 52-ga olemas juba ja et tuleb ta sinna viia abi saamiseks. Tüdrukul on ka naiste asjad ja siis mingil hetkel võib-olla ta tahab valuvaigistit ja sidemeid saada. Siis peab ütlema meile. Kui inimesed, kes on väga raskes seisundis ja jätame need kainestusmajja, et kui mõtleme praegu see naisterahva, kelle me hetkel tõime siia, siis ma loodan seda, et on siin turvalises kohas. Kui ta oleks jäänud kuskile kas üksinda koju või oma sõbranna juurde, siis tema elu oleks kindlasti ohus olnud. Nägime, kuidas tal tekkis ärevus hooksin kainestusmajas, kambris kohe, et siin ta on ikkagi hoitud ja turvatud kohas. Ma ei jäta teda üldsegi mitte niisuguse hea tundega tegelikult siia, sest ma näen seda, et tema koht ei ole siin kainestusmajas. Ta peaks saama minna psühhiaatriakliinikusse kohe, kus ta on erialaspetsialistide juures, kes teda tegelikult aitama peaksid. Kainestusmaja ei aita inimesi. Need inimesed, kes tõesti on väga agressiivsed ja kes peaksidki kaineks magama, siis see on see koht. Aga mitte nende inimeste koht, kes vajavad meditsiinilist sekkumist. Politseile ei ole olemas niisugust võimekust, et iga selle joobes isiku kõrval seal kas kambris või siis ukse taga istuks inimene, kes hoiaks, et ei teeks enesele viga, kui tal ongi need enesetapu mõtted ikka päris korralikud. Meil ei ole sellist võimekust ja politsei on kinni saba lahti olukorras selle koha pealt ja peame kuidagi toime tulema, lootma seda, et inimene suudab piisavalt kaineneda ja saab õigel ajal ikkagi sinna, kus ta tegelikult olema peaks. Saime välja kutse, kus lähisuhtevägivald, inimesed on õues ja tülitsevad. Hetkel veel füüsiliseks vägivallaks läinud ei ole.
ja palusin häirekeskuselt lisainfot, et kas seal perekonnas on ka varasemalt olnud selliseid juhtumeid ja nüüd on natuke pikem alarmsõit linnast välja. Kohale jõudes on lisainfo teadmine meie jaoks väga oluline, et me teaksime, milliseid samme edaspidi teha. Kas meid ootavad ees lapsed, kas on tegemist esmakordse juhtumiga või on tegemist juba korduva juhtumiga. Ja. No, kaklevad, hoiavad kinni, ei tea. Ma tulen lihtsalt mingi naabrit juurest koju. Ja. Nii. Ma tulen. Ja, sa võid selle võtta, mida iganes. Ma tulen nagu naabrit juurest koju, ta kirjutab mulle, et ainult ehk see isik. Ma võin reaalselt võistlused ette näidata. Kus on sinu elamine siin või? No mina nagu üürilepingut tema nimel, aga nagu mina maksin selle eest nagu mingi. Saate äkki siia tulla? Kes siin veel on elamises? Tühi. Tühi, jah? Tule siia poole. See läks tuppa, pani ukse lukku. Mees saab tuppa, mul ei ole võtmed kaasas vaata. Ja siis lõpuks tuli välja siin, siis oli üks poiss siin veel. Läks talle kallale, lihtsalt võttis juustest, hakkas mingi raputama ja poiss ärkas. Siis kuradi me oleksin vahele, üks poiss tuli veel vahele. Meie mõlemad saime ka veel mingi rähiketuk, lihtsalt nagu mingi teemon tuli temast välja. See tähist haige, mis siin toimis. Lihtsalt märatas. Ma esimese asjad tegin ka politseis, ma tean, et ta meid pühka haige on. Mis tal nagu selles suhtes selle praegu juhtus, et ta niimoodi lihtsalt niisama astus täiesti lambist tuli. Lõhkus mul keti ära, riied lõhkus mul ära. Me olime just kokku leppinud, et nagu meil ei käi enam sükest rahvast ja me ei tee enam sükeseid asju. Pluss ma nagu koristasin nagu mingi üldpuhastuse tegin nagu korteris ära. Pluss terrassin ja siis mingi kopli sõbra. Nagu see... See ajasin tehale, jah? Puhas on sul tõesti? Ma oskan ainult seda rääkida, ma siin istusin paar Aga rääkige, mis teie nägite? Mina nägin seda, et ta tuli siia ja siis neil on võib-olla mingid enda probleemid. Mehe naise vahel lähisuhtevägivald kaklesid oma vahel, kui me siia kohale jõudsime. Mõlemad süüdistavad teineteist, mis siin täpselt juhtus, ei oskagi öelda. Aga näha oli, et naispool oli natuke agressiivsem ja rohkem joobes. Kuna korter on mehe nimel üürilepinguga, siis naisterahvas tuleb täna meiega kaasa. Teeme väikse kiire ampsu tankla juures, et lõunat ei ole otseselt aega võtta, et see on meie tööpäeva juures hästi siuke tavaline asi, et ei jõua lõunat võtta. Ja lõunat ei taha ju võtta, kui sa oled paar tundi tööd alles teinud. Tahaks ikkagi natukene hiljem seda teha. Ja siis me tegelikult võtamegi siuke 5 minutit, täidame oma kõhtu ja täna mul on su sõrnik, natukene siuke tervislikum variant kui hot dog või hamburger või friikad. Ja oluline on ka süüa, et me jaksaksime ikkagi oma tööd teha. Ja samamoodi ühel hetkel saab ka tööpäev läbi ja siis kui kõht on tühi, siis ei saa ju magada, aga välja tuleb ju ennast puhata tööpäevast või siis järgmiseks uueks tööpäevaks. Matsutav triim. Abipolitseinike patrull kutsus meid appi võimaliku joobesjuhi kontrollimiseks. Kohapeal selgus, et indikaatorvahendi näidu järgi juht oli kaine, kuid tal olid narkojoobele viitavad tunnused ja seetõttu tegime talle narkotesti. Isiku silmad olid minu jaoks ükselt imelikud. Ja sellepärast mu kolleegid hetkel veel toimetavad temal narkotestiga. Autos viibis veel 2 isikut ja ühel isikul on alkoholi tarbimise keeld. Esimene puhumine oli tal 0, aga meie juuresolekul hakkas ta alkoholi tarbima. Ja kahjuks puhus ta siis meile indikaatorvahendisse 1 promilli välja. Kuna tal on see keeld, siis me peame vastavalt sellele reageerima. Ja nüüd ootame selle narkotesti ära ja saab edasi teada, mis me saame teha. Et selle juhiga on niimoodi, et ta ütles, et tal on ravimid peal. Aga ta eile õhtul viimati võttis neid
Sellepärast ongi need asjad sellised võib tunduda, nagu ta on. Hetkel see narkodest oli küll jah, negatiivne. Pillik küll on näha, et on nagu midagi toimunud. Puupillidel jah. Aga see räägi ilusasti adekvaatselt. No selles mõttes, et tegemist on segase kutsega, et infot on vähem, aga antakse teada, et nüüd on lähisuhte vägivallaks tehtud. Teataja tuttav hoiab korteris kinni, ilmselt siis teda ennast. Reede öösel 1:30 tundub seda, et alkoholi mõju hakkab inimestele toimima. Kutseid tuleb järjest juurde, inimesed pidutsevad palju öörahusid ja segaseid kutseid. Kas need on lähisuhtevägivallad või kaklused, et eks me vaatame üle, mis meid ees ootab. Jõudsime sündmuskohale ning naisterahvas ütles koheselt, et mees vägistas teda. Need on need hetked, kus peame samaaegselt tagama kõikide osapoolte turvalisuse ja samal ajal suutma koguda infot, mis juhtunud on. Appi tuli veel üks patrull, sest meesterahvas, kes sündmuskohal viibis, muutus verbaalselt väga vägivaldseks. Tule, 700 korda olen kõiki aidanud. Mis kuradi jama see toimub? Sellistes olukordades eraldame inimesed, et vältida juba olnud konflikti süvenemist ja püüame võimalikult täpselt aru saada, mis on juhtunud, küsitledes mõlemaid osapooli. Ja kõik vigastused, mis on tekkinud, fikseerivad meedikud. Räägi rahulikult, keegi ei karju su peale ja kõik räägivad rahulikult. Me üritame aru saada, mis siin toimus. Sa ei pea röökima. Mitte midagi pole. Kes ta oma vahel oled? Tuttavad. Ma toetan sind siit. Kui sa valmis oled, jah, tasakesi. Väga tubli. Jah, hästi. Ja tule. Keha lahti. Klassikaline väljakutse sellega, et sisu on üks, aga tegelik sündmus on hoopis midagi muud. Kohale jõudes siis tuli välja seda, et ohvri väitel siis on toimunud vägistamine ja selle tulemusena toimetasime naisterahva arsti juurde kontrolli. Mina olen viimasel ajal vägistamisjuhtumeid väga palju näinud. Eilse patrulli jooksul oli 2 juhtumit, täna 1. Need on natukene liiga palju. Viktor, aga lähme siis meie vahetust lõpetama. See oli minu patrullis viimane kutse. Nüüd on kõik. Tahaks juba tegelikult jah magama saada, väsimus on ka tekkinud peale. Sellised vägistamisjuhtumid on rasked, et võtavad läbi ja kuna sa ju panustad sinna hoopis teistmoodi, see vaimne väsimus tekib ja nüüd tahaks koju magama saada. Jaskonda lähen, siis ma panen oma varustuse tagasi, annan selle ära, mis mul vaja anda on ja vahetan riided ja lähen koju. Ütlen head aega oma vanale tuttavale Jaskonnale, kus ma olen 5 aastat käinud ja siis koju. Muidugi tervitan kodus siis oma 2 toredat koera, kel kõrvad on 2 lehte laiali. Ja siis ma ka voodisse puhata välja. No nii, Triin, et saigi meie vahetus läbi ja tundub, et ka sinu töö meie patrulli toimkonnas, nii et ma tahan kõigepealt tänada kõikide nende toredate ja vahetuste eest. Suur aitäh sulle. Aitäh. Ja me näeme kindlasti veel. Loomulikult. Nüüd on aeg asjad ära viia ja koju minna, ma arvan. Nii see on. Jälle sa panid mu nutma. Sorry. Aitäh sulle veel kord. Aitäh sulle ka. Jaa. Teine on auto puhtaks.
see oli minu viimane patrull ja minu patrullsõidud on nüüdseks sõidetud. Aga ma ei lahku politseist, vaid minu edasine karjäär jätkub kohtu esindusgrupis.